Salom, njuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Uga beritandu mbera dapeti kami i bas paksa enda kita kerina sehat ras mejuah-juah. Kekelengen i Tuhan, sikataken bujur man Dibata, paksa enda enggo ka banci kita ngelakoken PA kategorial bersama tengah-tengah runggunta. I bas paksa enda, sibuat kita i bas bahan PA Mamre, periode tanggal 21 seh tanggal 27 Juni tahun 2020. I bas kemalemen ateta si tuhu-tuhu e, mari dage sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 460, ayat 1 ras ayat 2 kari siendeken. Malem kal ateku tuhu jumpa ras Tuhanku. Enggo lim mbaruina pusuhku, lanai aku labu. Kukataken bujur bandu, si ngkelini geluhku. Terpuji Kam bas geluhku, nginget perkuahNdu. Kubegi kataNdu, Tuhan, nerangi perdalan. KesahNdu e si mpepanken bas pusuhku ringan. Ateku min kupakeken i bas kegeluhen, je aku dat keriahen, ndauh kebiaren. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sope lenga kita seh i bas pengogen Kata Dibata si jadi renungenta i bas PA-nta berngi si sendah, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami bas Surga, Bapa si tandai kami i bas Yesus Kristus Juru Selamat kami si nggeluh. La erngadi-ngadi, o Tuhan, reh kami ngataken bujur, kempak Kam i bas ingan si meganjangna. Enggo ipenangkih kami puji-pujin kami tanda malem ate kami tuhu-tuhu, bekas perlias ras keleng ate Tuhan. Bapa bas Surga, i bas berngi enda ersura-sura kami guna ndekehken, bage pe ngorati sada bagin i bas Pustaka Si Badia arah PA kategorial bersama berngi enda. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna ndekehken Kata Tuhan. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi bahan renungenta i bas PA-nta berngi si sendah, ibuat i bas Kitab Masmur, bindu 84, ayat 1 seh ayat si pewaluhken. Masmur 84 ayat 1 seh ayat si pewaluhken, alu perikop tedeh ate man rumah Dibata. Masmur anak-anak Korah. Andiko keleng kal ateku rumahNdu, o Tuhan si Mada Kuasa. Andiko merincuh kal aku ku je, metedeh kal ateku rumah Tuhan. Tendingku ras dagingku ersurak nandangi Dibata si nggeluh. Sedangken perik tuan pe lit rumahna. Kalimpines enggo dat asar. Itamakenna anakna i deher batar-batarndu. Tuhan si Mada Kuasa, Rajangku dingen Dibatangku. Seh kal sangapna kalak si tading i rumahndu. Banci ia lalap rende muji Kam. Sangap kal kalak si daten gegeh i bas Kam nari, si ertedeh ate ndahi Deleng Sion. Sanga erdalan ia, mentasi berneh baka si kerah, reh me udan selaku pasu-pasu i bas Dibata nari. Seh maka taneh dem ulu lau dingen tambak-tambak. Gegehna ertambah-tambah, tupung ia erdalan ku Sion, lako ngadap man Dibata nu dibata-dibata. Seh jenda bahan renungenta i bas berngi enda. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Temanta i bas PA-nta berngi si sendah, e me kap sangap kalak pulung muji Tuhan. Sangap kalak pulung muji Tuhan, i bas konteks ketedehen ate ikut ku gereja. Ikut ku gereja, raduken pe ras ikut i bas kerina kegiatan-kegiatan gereja, kebaktian Minggu, PJJ ras PA-PA kategorial. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, ayat si pemena i bas bahan ogenta ndai tersinget je kerna anak-anak si Korah. Ise kin si Korah? Korah, i bas Alkitab lit piga-piga isingetken i je. Tapi i bas konteks renungenta berngi si sendah, Korah si nimaksudken e me kap Korah bin Yizar bin Kehat bin Lewi. Enda banci sinen kari i bas Keluaran 6 ayat 21. Kekelengen ni Tuhan, turi-turin Korah enda ras anak-anakna terjadi i bas paksa Musa ras Harun. Korah ras piga-piga pengikutna ngelakoken sada pemberontaken man Musa ras Harun, seh makana Korah pe mate. Tapi anak-anak si Korah enda la ikut mate. Ia tetap nggeluh. E maka, Daud makeken anak-anak Korah enda mereken tugas i bas rumah persembahen i Sion. Kekelengen ni Tuhan, i bas ayat si peduaken Masmur bindu 84 ndai, enda me ibenaken isi ende-enden anak-anak si Korah, seh kari ayat si pewaluhken sue ras nats renungenta. Ayat 2 ras ayat 3 i bas renungenta berngi si sendah, enda ningetken erkiteken anak-anak Korah enda ia tading ras ertugas i rumah persembahen. Maka malem kel atena, raduken ia deher ras para imam-imam, deher ras Tuhan. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, anak-anak Korah enda, adi sinen i bas silsilahna ia termasuk i bas keturunen Lewi, suku Lewi bagi si ieteh kita, maka ia bertugas pesikap kerina si nibutuhken i bas rumah persembahen. Bage pe ayat si peempatken ikatakenna maka perik tuan ras kalimpines. Perik tuan si teh enda e me kap burung pipit, ras kalimpines e me kap burung layang-layang. Ikataken i je maka dua rubia-rubia enda pe dat bagin i bas ingan i rumah persembahen Tuhan. Ikataken maka ia namaken anakna deher batar-batar, anak perik ndai. Enda nuduhken ia pe ikut meriah ukur tading i bas rumah persembahen. E maka tangkas man banta pe i bas ayat si pelimaken Ayat enda itujuken uga keriahen si harusna kin ialami ntah pe ialoken, labo sebagai rubia-rubia, tapi e me kap manusia. Manusia harusna lebih ertedeh ate nandangi Rumah Pertoton, nandangi Rumah Tuhan, jadi kemalemen ate si tuhu-tuhu. Kekelengen ni Tuhan, bage pe adi siterusken ayat si peenemken, enda ikataken guna ndeher ras Tuhan. Ndeher ras Tuhan enda mereken keamanan, kenyamanan, terlebih datken gegeh si tep-tep waktu pe. La lit je kearun ate. Sue ras temata ikataken, sangap kalak pulung muji Tuhan. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, siterusken ayat si pepituken, e me kap kerna bahkan kune lit perbeben pe, maka sigejapken kita selaku manusia si nggeluh tengah-tengah doni enda, la banci lepas i bas kerina perbeben nggeluh. Subuk i bas kesehaten, subuk i bas ekonomi, terlebih kekelengen Tuhan paksa enda kita iperhadapken mulai bulan Maret si lepas seh bulan Juni enda. Kita harus menjalani i bas keadaan pandemi COVID-19 enda. Kekelengen Tuhan, tentu erbage-bage pergumulan si hadapi tengah-tengah pribadinta, tengah-tengah jabunta, gerejanta, bahkan doni enda pe, i bas ngalaken pergumulan si bagenda rupana. Tapi jenda i bas ayat pepituken, jenda ikataken kerna lit solusi, lit jalan keluar si ijanjiken Kata Dibata i bas paksa enda. Iogeken kami ayat 7 sekali nari man banta kekelengen Tuhan nina, "Sanga erdalan ia, mentasi berneh baka si kerah, reh me udan selaku pasu-pasu i bas Dibata nari, seh maka taneh dem ulu lau dingen tambak-tambak." Jenda lit sada ingan ikataken e me kap berneh baka si kerah. Lit sada baluren ntah pe lembah si kerah, si la lit lau i je, tapi ikataken Dibata ibereken udan, bage pe lit i je tambak. Si banci kataken kita, arah si enda lit sada analogi ntah pe kata-kata si cukup mejile ras idah kami bas bahasa Indonesia ngenca banci pas ia. Ikataken i je maka kearun ate salih menjadi kemalemen ate, bas bahasa Indonesia katakenna, air mata berubah menjadi mata air. Adi sieteh kita, air mata adalah satu bentuk penderitaan si la bagi ukur, kearun ate. Tapi i bas ayat 7 enda ikataken isalihken Dibata menjadi mata air ntah pe kemalemen ate. Kekelengen Tuhan, melala situasi si hadapi kita, bagi kita ntah pe ituriken bas ayat 7 enda mentasi baka si kerah. Pasti i lebe-lebe Dibata lit solusi, lit jalan keluar si iberekenNa. Sada ilustrasi si pernah ioge kami, ituriken kami man banta kekelengen ni Tuhan. Sada paksa ikataken lit dua ekor katak, maka dua ekor katak enda alu la sengaja ndabuh ku bas sada tong sampah, si bas tong sampah e enggo lit krim. Krim i bas tong sampah ndai si erbanca dua katak ndai la banci ndarat i bas tong e nari. Sada katak i bas si dua ndai, ia enggo panik. Ia enggo erlangi, ku jah ku je erlangi ia guna banci ndarat i bas tong sampah e nari. Semakin ia panik, semakin ia panik, semakin la banci ia ndarat i bas tong e nari. E maka i bas ukurna katakenna, "Lanai bo lit jalan keluar si banci sidat kita," nina man temanna pe. Tapi temanna sada nari ia merasa yakin. Ia tek maka pasti lit jalan keluar. E maka ia tenang, itimaina, lanai ia panik. E maka kedungenna kekelengen ni Tuhan. Lambat laun krim si cair ndai, lambat laun ia semakin keras, semakin keras, berubah menjadi mentega. Adi enggo jadi mentega, tentu enggo makin keras. Katak ndai pe banci idedehna mentega enda, ras banci ia lompat ndarat i bas tong sampah e nari. Enda me kekelengen ni Tuhan nuduhken bahwa lit solusi si ibereken Dibata i bas kerina pergumulan si hadapi kita. Mungkin pergumulan si hadapi kita lebih berat asangken perumpamaan si ituriken kami ndai. Tapi tek kita solusi si ijanjiken Dibata e pasti lit. E maka si jadi penekanen i bas renungenta kuncina e maka i bas ayat si pewaluhken kekelengen ni Tuhan. I je ikataken maka gegehna ertambah-tambah, tupung ia erdalan ku Sion, lako ngadap man Dibata nu dibata-dibata. Kekelengen Tuhan i bas ayat 8 enda penting kal akap kami si inget, si renungken bahwa ikataken gegeh ertambah-tambah adi kita reh ku Sion. Adi sieteh maka Sion e, e me ingan si meganjang. Adi kita ateta reh ku Sion, ku deleng e, ku bukit e, tentu kita harus mendaki, labo menuruni ku teruh. E maka adi kita secara manusiawi, adi kataken mendaki, tentu kita membutuhkan energi yang lebih banyak. Kita pe pedas latih siakap. Tapi kataken jenda amin gia harus mendaki, harus kita mengeluarkan energi yang banyak secara duniawi, kita ibereken gegeh. Banci si umpamaken bagi sieteh kita tanta. Tanta lit dua, tan kemuhen ras tan kawes, tangan kanan dan tangan kiri. Secara umum, si megati si pake kita e mekap tangan kanan tah tan kemuhen guna erbahan kai-kai si biasa silakoken kita. Misalna erdahin, encangkul, menulis, ras si debanna, biasa kita memakeken tan kemuhen tah pe tangan kanan enda. Kekelengen ni Tuhan, mari sigejapken. Apakah dengan kita lebih sering menggunakan tangan kanan kita, tangan kanan kita akan semakin lemah? Tentu lang. Dengan semakin sering rusurna sipake tan kemuhenta, ia bahkan semakin kuat, semakin kuat. Justru sebalikna, tan kawes kita, tangan kiri kita, si jarang sipake kita, ia adi sinen ia cukup ihagaken, padahal ia kurang dalam arti kata bekerja ntah ipakeken. Banci sinen pada umumna adi cincin itamaken bas tan tah pe jari bas tan si kawes. Tapi enda nuduhkenca kekelengen Tuhan, maka amin gia bas ayat 7 ndai kita iperhadapken ras erbage-bage tantangan si lit, kondisi si lit, situasi si lit tengah-tengah lingkungenta. Kita ibereken sada janji i bas ayat 8 ndai, ertambah-tambah gegehta, ertambah-tambah kinitekenta, lako ngadap man Dibata nu dibata-dibata. Artina lanai lit Dibata si deban seakatan Dibata si sembah kita. Kekelengen ni Tuhan, e maka lit telu kesimpulen si banci sibuat kita i bas bahan PA-nta bas berngi enda. Si pemena, kune lit perbeben si la bagi ukurta, si terjadi bas tengah-tengah kegeluhenta, kita tetap erpengarapen man Tuhan. Tuhan e ndeher ras kita, Ia labo ndauh. Sabap tek kita i bas dirinta lit Kesah Si Badia. Lit Roh Kudus i bas dirinta si tetap setia nampati kita ngalaken erbage-bage perbeben. 1 Korinti 3 ayat 12 katakenna nina Kata Dibata, "Ntah kalak mpergunaken emas, ntah pirak, ntah batu permata i bas ia mbangun i babo palas e, maka ntah ka pe mpergunaken kayu, ntah dukut-dukut, ntah nggala." Adi sieteh maka dukut, nggala ntah pe jerami enda beda kal ras emas bage pe pirak. Kune kenca dua enda itutung, tentu dukut ras nggala pasti ia keri. Tapi emas ras pirak semakin itutung semakin murni. E maka bage me kita harus ngenehen arah kacamata kinitekenta, bahwa semakin mbue tantangan si hadapi kita, kita akan semakin dimurnikan. E maka si peduaken kekelengen Tuhan, si jadi kesimpulen i bas PA-nta e me kap, guna banci tetap megegeh ras tahan i bas kerina si nadapi kita e, la banci lang kita harus ersada ras Tuhan. Kita harus ersada ras Tuhan. Sibereken waktunta, sibereken kesempaten sada bagin i bas 24 jam sibereken Dibata man banta, bas kita ngelakoken koinonia, bas kita ngelakoken persekutuan ras Tuhan. Mungkin bas paksa enda langa kita banci ku gereja. Kita banci makeken waktuta tengah-tengah jabu, ertoto secara pribadi, ertoto ras anak jabunta, guna banci ka notoken kalak si deban. E me palasna kita ertoto i bas syafaatta. E maka kekelengen Tuhan. Si peteluken, si terakhir kesimpulen bas PA-nta, e maka rembak ras Tuhan, e me jadi gegeh ras keselamatenta. Rembak ras Tuhan, e me si jadi gegeh ras keselamatenta. Engkai? Sebab tek kita bahwa erta, jabaten, ras kerina si doni enda la banci nelamatken kita. Saka tan Dibata ngenca banci nelamatken. Daud ngejapkenca ras mengaminken i bas Masmur 121 ayat 1 seh 3 nina, "Kutatap ku deleng-deleng, i ja nari kin reh penampatku? Penampat man bangku reh i bas Tuhan nari, si enggo njadiken langit ras doni. La kam ipelepasNa guling, sekawalndu lalap la madat matana." Kekelengen Tuhan, sangap kita si pulung muji Tuhan, si pindo gegeh man Tuhan guna pengasup kita ndalanken kataNa. Guna nambahi gegehta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 309, siendeken bagin si pemena ras si peduaken. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahndu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, katandu si man kelemen. Gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgandu kap perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem keguluten, sampatindu kami lako naluken dosa si man si rangenken. E maka ola kal kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen, gelah dat kami kemenangen. Kekelengen Tuhan, mari situtup PA-nta i bas berngi si sendah, ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami bas Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur, i bas pendungi PA kami pe berngi si sendah, tek kami kuasaNdu tetap erdahin tengah-tengah kegeluhen kami. E maka tole kami mindo Tuhan, gelahna Tuhan si pepanken kataNdu man kami kerina anak-anakNdu, guna ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami. Bage pe Bapa, itotoken kami kerina ngawan-ngawan i perpulungenNdu i bas GBKP Runggun, kilometer 15 Perawang enda Bapa. Tuhan dage si masu-masu kerina kategorial si lit, PJJ, ras kami kerina Tuhan, Kam dage si masu-masu bas pendahin, i bas kesehaten, isi jabu kami, tetap Tuhan dage tetap si nemanisa. Bage pe tetap itotoken kami kerna pemerintahan kami, bangsa negara kami. Mindo kami kuasa Tuhan tetap erdahin guna mereken kebijaksanaan man pemerintah kami, gelah banci pe ngaturken kami kerina masyarakat si lit tengah-tengah bangsa negara kami mematuhi new normal si lit si enggo aturken pemerintah kami, Tuhan. Gelah alu bage, reh aturna kami ndalani kegeluhen kami bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe Bapa, itotoken kami khususna gerejaNdu pe GBKP i bas belang-belang doni enda. Tuhan dage tetap si masu-masu gerejaNdu, si mereken kengasupen, guna tetap ngelakoken dahin teri tugas gereja i tengah-tengah doni enda. Bujur Bapa, endam toto sembah kami, reh kami ngataken bujur i bas gelar Yesus Kristus, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan ras kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bujur man Tuhan, bujur man banta kerina si enggo naksiken media online tengah-tengah gerejanta enda. Mari ras-ras sidukung arah banci kita ngikuti arah grup Facebook tengah-tengah gerejanta, bage pe banci si-subscribe i bas channel YouTube gerejanta enda, gelahna banci kita la ketadingen i bas pelayanan gerejanta arah media internet enda. Tuhan si masu-masu kita kerina, mejuah-juah man banta kerina.